14. juna 2012. godine Inženjerska komora Srbije obeležila je 9 godina postojanja. Osnovana je Zakonom o planiranju i izgradnji 2003. godine. Sledi svečanost povodom ovog jubileja. Svečanost vodi Milana Milović, saradnik za poslove informisanja Inženjerske komore Srbije. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji komore, dobrodošli na godišnju proslavu Dan Inženjerske komore Srbije. Danas, 14. juna, proslavljamo 9 godina postojanja naše komore, koja je osnovana Zakonom o planiranju i izgradnji 2003. godine. Za 9 godina postali smo jedna od najbrojnijih organizacija u Srbiji. Trenutno nas ima 24.438 članova, a izdali smo preko 40.000 licenci. Molim predsjednika Inženjerske komore Srbije, profesora doktora Dragoslava Šumarca, da vam se obrati. Poštovane koleginice i kolege, uvaženi gosti, dobrodošli na Dan komore. U ime Upravnog odbora, Nadzornog odbora i svih ovde prisutnih, ja bih želeo posebno da pozdravim predsjednika Svetske organizacije inženjera, gospodina Marvana Abdelhamida, zatim ministra Palestine, gospodina Saleha Rafata i njegovu ekscelenciju, ambasadora Republike Palestine, Muhameda Nabhana. Sa nama je i nosilac licence broj 1, kad smo počeli u komori ovde, profesor, akademik, profesor Nikola Hajdin. Predsjednik Srpske akademije nauka i umetnosti. Sa nama su predstavnici ministarstva i posebno ih želeo da pozdravimo gospođu Dušku Sremački, pokrajinskog sekretara za graditeljstvo i urbanizam. Naše drage prijatelje iz komora, gospodina Črtomira Remeca, predsjednika Slovenačke inženjerske komore, Strahinju Trpevskog iz komore inženjera Makedonije, zatim naše drage prijatelje iz Inženjerske komore Crne Gore. Nažalost, predsjednik je imao neku povredu, ali sa nama su Ratko Vujović, član upravnog odbora, zatim Pero Vukčević, također član upravnog odbora, Svetislav Popović, generalni sekretar i Biserka Vujović, također sekretar u Inženjerskoj komori Crne Gore. Ja bih mogao ovako da pozdravljam do kraja. Moram da pozdravim direktore ovih velikih preduzeća koji imaju najveći broj članova. Možda ću neke da preskočim, ja se izvinjavam unapred. Neki će da dobiju i nagrade, pa će biti predstavljeni. Pre svega pozdravljam direktora CIP-a, gospodina Ignjatovića. Direktora mašinog projekta, gospodina Lalića. Direktora IEOS-a, gospodina Igora. Ovde je direktor urbanizma iz Niša, Dragan Jovanović. Da pomenem i direktora POR-a, gospodina Bobana Veličkovića i sve ostale direktore. Pozdravljam normalno i sve goste i sada je prilika da kažemo, kao i svake godine kad obeležavamo ovaj Dan komore, šta smo uradili u proteklom periodu. Iako nemam napisano šta ću da kažem, neće dugo da traje. Znači, ono što je najvažnije pre svega je da smo pored ovog prostora ovde koji smo pribavili, kupili, da smo otvorili kancelariju u Nišu, znači u našem vlasništvu i sada je u postupku, odnosno praktično se useljavamo i u naš prostor u Novom Sadu. Mislim da smo to u vrlo kratkom roku, skoro za godinu dana, uspeli sve da završimo. Stručne ispite, i vidjet ćete ovde u glasniku, u prošlom roku je bilo preko 400 kandidata. Ovaj vikend naredni, znači petak, subotu i nedelju, imamo još 300
otprilike kandidata koji su potencijalni budući članovi sa licencom 381 za energetsku efikasnost. Dakle, od ministarstva, pored toga što smo dobili pre svega nadležnost da sprovodimo i obuku za energetsku efikasnost i još ranije da ovde administrativno-tehničke poslove obavljamo za ministarstvo što se tiče stručnih ispita. Sada smo i ovu važnu oblast pokrili. Imali smo na obuci oko 350 inženjera na Mašinskom fakultetu u Beogradu. Videli ste da je država počela da izdvaja sredstva za to, da su krediti već, samo što je objavljeno, za nedelju dana već razgrabljeni. Ja sam siguran da će to biti jedan projekat gde će naši članovi i svi mi ovde prisutni imati učešća. Siguran sam da će to malo pokrenuti i naše građevinarstvo, ali ćemo pre svega uštediti energiju. Kao što znate, budućnost su energija, hrana i voda. U narednom periodu ono što nas očekuje već za nedelju dana, Komora je suorganizator jednog svetskog kongresa o mehanici oštećenja i tu smo zajedno sa fakultetima iz Los Angelesa i Michigana organizovali konferenciju. Doći će nam otprilike jedno 60-70 vodećih naučnika iz Amerike, Francuske, Nemačke, pa sve do Australije, Brazila i mislim da će to opet biti prilika da pokažemo da Komora pre svega podržava sve ono što je važno za struku, ali takođe podržava i naučni razvoj, ne samo u Srbiji, nego želimo da to napravimo i na međunarodnom planu. Još jednom velika ste nam čast učinili što ste došli i ja bih sada molio, svi imate pravo da se obratite ko želi, ali mislio sam prvo gospodin Marvan kao predsednik WFIO, pa onda zamolim profesora Hajdina, gospodina Remeca i sve drage kolege koji imaju želju da se obrate. Hvala vam. My friends, on behalf of the WFEO, World Federation of Engineering Organizations, I have the honor and the privilege to address this gathering celebrating the Day of Engineers of Serbia. The engineers of Serbia, I can say I am one of them, because I have studied in Belgrade, civil engineer. So, as a private, I will address you in Serbian language. Za mene prošlo 49 godina od kad sam se upisao na fakultetu u Beogradu. Ovde sam želio da vidim mog druga i kolege sa kojim smo učili i radili zajedno, profesora doktora Aca Cvetanović, ko se nalazi sada na odmoru. Svetska organizacija inženjera je mnogo zahvalna i veliki doprinos vašoj komori što ste ušli kao član Svetske organizacije inženjera koji sad obuhvata 95 zemalja u svetu sa sedištem u Parizu, u UNESCO, i ta organizacija radi na saradnji između svih inženjera celog sveta. Tako da organizacija ili Federacija inženjera svetska radi preko 10 tehničkih komiteta koje radi na, ja moram da kažem te komitete na engleskom, pošto treba da sad da prevedem. Mi imamo technical committees, we have education, continuing education committee, we have the anti-corruption committee, we have young engineers committee, we have women engineer committee, we have technology, we have risk management, disasters, and we have capacity building committee. We are working closely
with the United Nations organizations. Ja imam veliko zadovoljstvo da pre 10 dana saradnja između Komore inženjera Srbije, Slovenije, Crne Gore, Makedonije i Hrvatska su zajedno se našli, a mi smo uzeli deklaracija koja je potpisana da bude primjerak saradnje regionalni. I to mi zabeležavamo u našoj federaciji na website, da je to treba da se uzme primjerak da se saradnja razvija između regionalnih pojedinačnih organizacija. Tako da moram da se zahvalim da sam imao veliko zadovoljstvo da vidim moga druga profesora, doktora Dušana Šumarca u Ženevi, dinamičan, kao što ostali iz tih komore iz stare Jugoslavije, koje sam ja imao takvu sreću da sedim sa njima svima za istim stolom, sa Remekom, sa Ljubom Stepčević, koji je sada slomio nogu, nažalost, prošle nedelje sam ga posjetio u Crnoj Gori, i Severa koji je bio u Ženevi. Tako da sada možemo da kažemo da je zabeleženo da su ostali komore, inženjerske komore, koji su ravnopravni članovi i doprinos se očekuje od vas da uđete u međunarodne saradnje sa svim inženjerima. Ja moram da kažem, neću sad da ukradim ideju koju Remek, moj kolega, hoće da priča u sljedećem forumu koji organizuje Slovenci u saradnji sa svetske organizacije i sa ostale komore koje ide odlično i očekuje se veliko učestvovanje. Meni je veliki čast da budem među vama i da učestvujem i da, kako da kažem, to celebrate, da proslavim taj dan inženjera kao bivši student i Beogradskog univerziteta. Hvala vam. Poštovane kolege, moja je traka u glavi kraća. Ne mogu tako dugo da govorim, ostalo nisam se za to ni spremao. Došao sam samo da uživam, da budem sa kolegama sa kojima sam godinama radio i bio sa njima u kontaktu, da ih vidim ovdje na okupu. Eto, to mi je veliko zadovoljstvo. Sa velikim poštovanjem ja gledam na ovu komoru, kao jedno sredstvo za naš bolji aktivni rad inženjera u celini, a posebno onih koji rade na obnovi i izgradnji zemlje. Drugo, velika mi je čast što sam upravo došao na ovaj sastanak na kojem će se neki način proslaviti i dve ličnosti koje su značajne za inženjersku djelatnost. To je pre svega direktor POR-a, gospodin Štajkuler, a druga ličnost koja je meni posebno draga, ovdje i sa kojom sam godinama sarađivao, a koju ja lično cenim kao jednog najgenijalnijih ljudi, posebno arhitekata, ovdje koji su uspjeli da našu narodnu arhitekturu uzdignu na takav stepen da ona ovdje dobije svoj umjetnički izraz. Reč je o Boži Petroviću. Meni je posebno drago što se spružila prilika sada da mu se oda priznanje kojemu godinama nije, po mom mišljenju, dato. Iako on to zaslužuje kao veliki i arhitekta i poznavaoc ukupne naše kulturne istorije. To je značajna stvar i za ovu organizaciju i za nas u cjelini. Ako pogađamo da one ljude koji su pravi ljudi ovdje i koji čine nešto za ovu civilizaciju na vreme spomenemo, da im odamo priznanje ovdje, a ne da ih slavimo onda kad umru samo. Hvala vam.
Hvala predsjedniče najprvo za poziv kojeg se svake godine obradujem uvijek, pošto znam da će biti to uvijek priredba stručna i prijateljska u jednom. A ove godine još posebno mi je drago, pošto prošle je profesor bio naš gost. Mi smo imali u Mariboru okrugli sto na temu javnih narudžbi, zajedno još sa Hrvatima i Austrijancima i super je uspjelo. Mislim da smo sa svake strane naše dobre i loše prakse smo prenijeli koliko smo mogli, jer smo sa zakonom ograničeni u naš svakodnevni rad. I tako sam ja došao tu, kako je rekao već predsjednik Marwan, da smo mi ove godine u Ljubljani od 17. do 21. septembra mi organiziramo Svjetski inženjerski forum na temu trajnostne građe za ljude, gdje će biti više od 50 govornika iz oko 30 zemalja, svih 5 kontinenata, i očekujemo više od 500 učesnika i dogovorili smo se da bude i sa vaše strane, sa vaše komore i firmi iz projektantskih firmi iz Srbije što više učesnika. Tako svima poziv da dođete i da zajedno ono što smo počeli u regionu sa 5 zemlja, kako smo nekako podržali da bude za inženjere lakše nekako ovo licenciranje, da bit će veća mobilnost iz jedne u druge zemlje u našoj regiji i da mi i podržavamo da se opet pokreće investicijski ciklus, pošto bez novih gradnji nećemo nikako preživjeti. Hvala još jednom i prijetno.